Pelasar ungkup nubuatan. Aku lalu ningga Tuhan bejaku, Sapa orang ke patut dikirumka Aku? Sapa orang ke deka nyadi seruan kitai? Aku lalu nyaut, Aku Tuhan, kirumka aku. Kerusi diraja Allah Taala meh pusat endur pejalai ke perintah ba serata langit. Cherubim meh bansa utai idup ke semak amat enggau Tuhan. Bala sida bekuasa atas beribu-ribu iku bala malaikat bukai. Kenyau ari dosa udah masuk ngagai dunya, cherubim meh ke empu tanggung pengawa ti beguna ba kaul entara Tuhan enggau mensia. Terima kasih ngagai nubuatan laban tirai ke nekul perening kitai ari meda dunya ke enda ulih dilawa enggau dipeda udah jangkat jangkat kitai ulih tepedaka melikat kerup ke bediri ngimbai penuduk Tuhan gawa nitihka penyuruh Petara nulung kitai. Allah Taala enggau cherubim serua api nama penggawa cherubim pantul mulia Tuhan. Cherubim enggau mensia, singga mensia, chapi enggau minaul nukar ke udah labu. Allah Taala enggau cherubim seruan api udah nya siku melikat serapim terebai ngangai aku mai bara api ti Udah diambi iya ngena sepit ari alta. Uji perunding dalam ati enti nyema api ti terang enchar datai ke utai dalam runding enggau penggasai kitai nya nyau tebantai magang baka tu meh gaya utai jasaika Isaiah lebuh iya meda penuduk Tuhan bakani iya tula meh aku tu nadai penyadi meh aku tu. Lepas nya utai idup ke beapi-api, seraf dalam Hebrew, ngetu belaguka pengudus Tuhan, ngambi bara api ari alta. Udah nya lalu meri penetap ngagai Isaiah dosa iya udah diampun. Udah tentu malaikat kerub nya enda ngampun dosa Isaiah, iya semuti ngenataika jaku Tuhan, laban nya sebagi ari penggawa kerub. Kenyau ari timpuh tu, penggawa tu lalu nyadi penggawa ke dipangku Isaiah. Yeshua mega bisi nyebut pasal John Pemaptisa, iya nya seko agi seruan Tuhan. John nya lampu ti menyadi lalu manchar. Nama penggawa cherubim. Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka melikat cherubim enggau pedang ti beapi-api ti mantap kia-kia ba tisi timur kebun nya kena nyaga jalai ngagai kayu pengedup nya. Bup Kudus lalu madah ngagai kitai pasal cherubim enda lama lepas dosa Adam seduai Awa nama penggawa ke diberi Tuhan ngagai sida tu. Sida nya nyaga jalai ngangai kayu penggedup nya. Reti nya nagang mensia ari tama ngangai kebun Eden. Taja pia, sida ke jauh dia nadai ngasuh takut. Sida ngaga pintu penama kebun Eden nyadi lembang kerusi diraja mit Allah Taala ke alai pengasi datai. Leka jaku jengka syakan dikena madahka Tuan diau ba rumah sembiang. Ari nya lalu datai leka jaku Shekinah ke nerangka mulia Tuhan ke dipandangka ba peti semaya nyentara cherubim ke ngelambangka kerusi diraja Allah Taala. Nama penggawa sida ba kerusi diraja, sida nyembah sereta ngereja terus jaku perintah ari Allah Taala ungkup sida ti deka nerima pesaka penyelamat. Pantul mulia Tuhan, lalu di mua kerusi diraja nya bisi siti utai ti baka tasik ti digaga ari cheremin ti baka batu kristal, lalu ngeling kerusi diraja nya ari sepiak-sepiak bisi empat iku utai ti idup ti penu laban mata ari mua enggau ari belakang. Penerang pasal kerup ti ngelinggi. Kerusi diraja Allah Taala ka ke ditulis Isaiah, Esekiel enggau John balat amat amat sama. Isaiah 6:1-4. Utai idup ti beapi-api, serafim, enam sayap. Sida muji, Kudus, kudus, kudus. Sidi ngemenuhka rumah sembiang enggau asap. Esekiel 1:5-14. Sempun api ti mau, empat sayap. Empat mua mensia singga chapi enggau menaul. Sida beperenching. Pemandang 4:6-8. Utai ti idup. Enam sayap. Sida muji kudus, kudus, kudus. Baka singga chapi mensia enggau menaul. Penuh laban mata. Cherubim tu bepanchar sereta beperenching. Mata tu lambang penggelandik ti tinggi lalu nyerminka mulia Tuhan. Semua tengkebang Allah Taala endang diatur mandangka mulia Iya, sekalika nya mensia ke digaga neladan gamal Iya tauka bala melikat ke duduk ngelinggi kerusi diraja Iya. Cherubim enggau mensia. Singga chapi mensia enggau menaul. Iya ti ti keterubah nya baka gamal singga, iya ti kedua baka gamal sapi, iya ti ketiga baka mua mensia, lalu iya ti keempat baka menaul ti terebai. Penerang pasal karup tu sitepak amat enggau gaya tatak empat bansa besai orang Israel ke belangkau ba genap tisi rumah sembiang. Judah, Isakar, Sebulun, Reuben, Simeon, Gad, Efraim, Manasi, Benjamin, Dan, Aser, Naptali. Jerusalem ke baru mega disebut bempu tusun ke sama, 12 iti pintu penama, tiga ba genap empat iti tisi. Tuhan deka dikelinggi bala nembiak Iya, baka Iya ti deka dikelinggi cherubim. Tuhan deka ke kitai jauh begulai enggau Iya. Pekara tu semina deka nyadi lebuh Yeshua mai kitai enggau Iya lebuh penatai Iya ti kedua kali. Tang kitai tau enda ibuh ganti timpuh iya nya alai ulih ngesaika kerusi diraja Tuhan. Nukar ke udah labu. Udah udah nya aku malik lalu tepedaka anak domba bediri ba Bukit Sion, lalu sama bediri enggau nya iya mega 144,000 iku orang ke bisi nama anak domba enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Enda nu mukai-mukai nadai semua bala di cherubim ngereja penggawa sida enggau betul. Bisi siku ari sida ke penuh enggau mulia sereta tampak ke rita. Ngumbai semua mulia nya datai ari iya, iya empu lalu, lalu ukai ari Allah Taala. Lusifer enggau bala malaikat iya jauh ba bukit Tuhan, tang sida diburu ari endur nya, endur sida deka diganti enggau bala sida ti mengkang taluk ngangai Anak Domba. Be penggau ba aji ke nyelai nya, orang serega sama belagu enggau nyawa ke sereta nuan endang patut, Yeshua, laban nuan udah dibunuh lalu ulih darah nuan, nuan udah meliki Allah Taala mensia ari semua raban bansa, jaku menua enggau bansa, lalu nuan udah nganga sida nyadi perintah imam ke bekereja ke Allah Taala kami, lalu sida ti deka merintah di dunya. Semua bala utai idup serega tu ngembuan siti tuju ari semua ke bukai, ke alai sida keran amat kereja iya ke ba dunya ti jai. Sida gawa ke Messiah dalam perintah iya, ngambika nyelamat enggau penuh orang ti ngerening ngangai ngagai iya sereta arapka iya. Raban sida tu ti pintar nyemiampatka agi penggawa sida. Sida begempung dalam penyerakup ti kudus, dalam tuju penyerakup ti besai, mendangka kuasa pengasih, pengerindu enggau mulia Juruselamat ke diregang sereta udah angkat baru dalam penggawa sida. Raban seriga tu udah menangka bakani gaya gerija ke patut. Messiah benung gawa ungkup sida ba balai pechara serega, lalu udah ngirumka serua iya ngagai serata dunya. Awakka tau nulung genap iku orang ke benung dalam penusah ke merening ngagai Iya ba pengidup rohani enggau penemu.